Ydy, mae hynny'n wir. Scott Woolley, dwi'n meddwl, efo Pantadwr Flyer wedi dod fyny o bron pen y llinell. Roger yn neud y daith nôl lan. Nawr, wi'n gweld y cardiau, wi'n gweld y rhosglymau yn dod mas. Odi hyn yn golygu y bydd Roger Davies yn rhoi'r goron ar Matchel Legacy. Be chi'n meddwl? Wel, fyddwn ni'n gwybod yn y man, pan fydd y het na'n cael ei diosg, fydd ei benderfyniad wedi dod i ben. Wi'n timlo bod yn dod yn nes. Ie. Roger bach, ti'n wared yn ni. O, dyma ni. Arbennig. Wel, trydanwr yw Roger, a mae'r gynulleidfa'n electric yn dyn nhw. Ag yn ôl y dorf, mae'n ddewis hynod o boblogaeth hefyd. Matchel Legacy. Y mynd â hi, march hynna gore y sioe eleni. Ie. Heb yngofio'r un sy'n ail, eiddo dyn Prater, Buxwood Masterclass, dwi'n meddwl. Ac yn drydydd wedyn, Bradley Merrick, gyda'r march Brynithon, the director. Dyna'r tri sy'n ar y brig. A wy'n siŵr bod Roger Davies yn timlo ryddhad o ddiosg yr het. Wel, mae wedi bod yn barod yn iddo fa, dwi. Ond dwi swydd ddim ar ben eto. Mae gyda fe'r bencampwriaeth y meirch yn gyntaf, wedyn pencampwriaeth gwrwedd, a wedyn y brif bencampwriaeth, y foment fawr hynny, wrth gwrs, a cwpan siwr Tywysog Cymru. We will declare you how they are as soon as we get confirmation that things are correct. Now, the winner of the senior Stallion class at this year's Royal Welsh is number 1. Felly mae'r aros ar ben, ac i ni yn gwybod mae Matchel Legacy yw march hun gore y sioe yma yn 2024 gyda'r adran dy. Y cobyn gosgeiddig yma. Ac i chi'n falch iawn o benderfyniad Roger Davies. Dwi'n meddwl bod wedi cadw at teip sy'n ni yn meddwl bys Roger yn cadw i fod yn deg, a mae hwn yn nodweddiadol o be bys gen Roger Davies. Ie, mae'n un wir, a mae'n debyg iawn i'r un nath ennill y bore yma hefyd, yn dweud Bwcam Lodge Daniel. Felly pan welwn ni'r ddoi wrth ei gilydd, ti'n gallu gweld bod yna dybygrwydd wedyn, a bod e'n bod yn gyson iawn yn yr hyn mae wedi bod yn chwilio am. Rhaid cael y llun holl bwysig. Ie. And 1115 is owned by Ashley Dawson, and that is the name of the stallion is Errol Clark Calloway, and in sixth is 1136. A mae yna rhyw ryddhad yn dysau a neis i'r beirniad i gael sgwrs bach gyda'r rheini sy'n dangos. Yndi'n bendant, mae o wedi hefyd, Roger, mynd lawr a cael chat efo pawb, y sgwrs bach wrth iddo fo camu'r llinell gyda'r rhosglymau. A hwnna'n gweud lot am ei gymeriad e. Ie, Roger yn ddyn addfwyn iawn, yn dweud ddyn cyfeillgar iawn yn ffrind i bawb. The winner is owned by the Lee family, and it's Matchel Legacy. We have the confirmation that we've got that correct. Ie. So the winner is... Ie, march un, a march ifanc yn dod nôl fewn nesaf i... Ie, jyst gael yn cobyn, wel, march un yn iawn. Yn adron y Cobiau Cymreig.
Mae'r gefnogaeth a'r gymeradwyaeth o gwmpas y prif gylch yma yn dweud cyfrolau ar brynhawn di Mercher, yn llawn heiddi ennill dosbarth hynod o boblogaidd i'r meirch dros 8 mlwydd oed gyda'r Cobiau Cymreig. Dyma ni Matrel Legacy, llongyfarchiadau gwresog i Joe Jimmy Lee sy'n ei arwen a'r teulu i gyd sydd wedi bod yn rhan o'r siwrne arferchog yma. The horse is happy. Joe, how are you feeling of winning the Section D Senior Stallions at the Royal Welsh Show? Over the moon, thank you. Yeah, very good, yeah. Tell me a little bit about this horse, because we're always joining you up with Danaway. This is not a Danaway pony, I believe. No, Mum bred him, yeah, so it's one of her first ones she bred, so for the stud, so yeah, we're over the moon now, bred and that, so yeah. You've got the Stallion, the male championship to come up, and hopefully more championships to go. How are you finding running around this ring? It's getting bigger every year. I'm getting unfitter, I don't know. But the crowd are getting you going. That's the one, yeah, keep the adrenaline pumping, yeah. Well, many congratulations. Good luck in the championship now. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Thank you very much, cheers, thank you.